Barge. Trabaho na po ta kontraksyon ani. What? Kunyang ibi kong na-harvest, harvest na po ta. Wow. Pamantiling ang taga adlaw sila taga tulog kanta. Strata kontraksyon. Pabalas na po ta, pabalas. Oh no! Oh, pabalas. Wala ko na kisa. Ay, sa ang trabaho. Ning James Salabilo, James Salabil. Ano ni? Dito sa tumoy matong center. Salud og pag tubig mi. Salud kay magbuhos to. Wow.